Buruan, buruan, buruan. Bos kapan? Enggak, buruan tolong. Ya lu ditungguin kali ya anak-anak sono. Gua gigit lu. Hah? Buruan, buruan, buruan. Gua sakit. Vampir lu. Apaan? Beli apaan? Udah buruan. Itu mana? Pakai duit lu dulu, gua ganti. Ntar ya kena lagi aja gua. Ntar gua ganti. Ya udah dah. Pelit banget lu. Gua tungguin di sini, bro. Aduh, udah pagi aja. Baru kemarin gua balik kerja. Berangkat kerja dulu gua. Kerja, tipes, sialan. Bang, nih bang. Bang, ngomong ponakan. Lah, lu masih ngomong ponakan. Lah. Itu si Jali sama Bang Junet ngapain itu? Kayak transaksi tuh. Emang habis udah. Jadi goceng ya. Udah pakai rokok kantong gitu, diem-diem lagi ngumpet-ngumpet. Wah, gak beres nih. Harus gue laporin ke anak-anak nih. Langsung aja dah. Duit gua itu buat beli rokok. Ntar, udah, gampang. Langsung bertiga gampang. Elah, gua mau ke sono. Gua marah-marah lagi. Gua mau puas ya. Udah pulang sono. Bang, goceng bang jadinya. Enggak, udah ntar. Minta nomor ponakan lu. Enggak, ntar besok. Besok, Bang. Besok 2.000 gua ganti. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, baru buat berangkat. Sialan banget dah. Berapa sih ini? Tiap pagi begini mulu, sialan. Pat! Apa? Oh, Pi. Biasa ini, Vespa gua ngadat asal pagi. Spionnya kali ini nih. Kan kakak di sini. Mana gua mau ini lagi. Spionnya coba deh. Udah telat nih. Coba. Wah, iya bener kan? Coba kuncinya. Enggak, biasanya. Tuh, coba deh. Kunci. Sialan lu. Pagi-pagi mau berangkat. Kayak bisa sih. Coba. Lalu. Ah, iya bener bisa. Bener lu. Mantap. Udah. Balik sini. Ah, tunggu lagi buru-buru. Sialan lu. Lu mau kemana sih lu? Gua mau kerja. Kerja mulu. Nah, namanya hidup. Kalau nggak kerja, gua makan apaan? Pulang lu. Lu mau ngapain? Sampai depan. Belum pelukan. Nggak apa-apa. Ih, biar jatuh, biar nggak jatuh. Sonan gua beri kegigit. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, mendung lagi. Abang. Mau kemana? Mau ke warung, Bang. Situ? Iya tuh di situ deh. Abang anterin? Kagak usah, kan warungnya di situ, Bang. Nggak apa-apa. Ya elah, ngintil aja. Ya. Udah dah. Ayo. Bontot. Gue tinggalin dari tadi. Maafin gue ya. Habisnya gue capek, Tot. Capek banget. Tadi gue ngeliat si Jali sama Bang Junet kayak transaksi gitu. Ini gue kudu ngelaporin anak-anak kayaknya nih. Tapi anak-anak kagak ada. Tadi si Mamat sono sama gue. Dia berangkat kerja. Gue tunggu sini aja dah. Siapa tahu anak-anak pada kesini. Maafin ya. Boy. Apaan sih, Bang? Kita ke pos ya? Main. Ngapain, Bang? Main sama anak-anak. Emang ada anak-anak? Kayaknya sih ada jam segini, Bang. Amoy kasih ini dulu. Ya. Bang Junet ya, Bang. Maaf. Bang. Iya. Kasih ya. Iya. Ini Bang. Bang. Iya. Kemana lu? Banyak main Amoy, Bang. Iya. Jelek. Tumben banget ya boleh. Jalan ya, Bang. Assalamualaikum. Tapi itu Bang Junet ya. Apa itu dia? Banyak banget. Tumben baik-baik. Makanya Amoy juga bingung. Japra, main lu. Japra. Sini. Apa sih bang, orang gua mau beli apa lu lagi apa bang? Kagak mempan obat lagi. Apa lagi? Obat. Udah lu deh gini-gini. Gitu. Gua mau ke rumah Japra. Rumah Japra. Lu tahu gak Japra kemana? Enggak tahu. Hah? Terus kemana ini gua? Beli obat lagi. Obat lagi? Ya lah udah lu. Udah, bentar dah. Udah tadi belum diganti goceng. Ntar dulu bilang goreng gue. Iya. Ini si Jali sama Bang Junet ngadi-ngadi aja. Kipli. Ah, pas banget ada lo berdua. Sini. Kenapa sih Lu ngapain lu sendiriannya di sini? Ngapain sih? Parah. Kenapa Apaan sih? sih bang? Parah-parah aja ya dia. Apa sih? Lo punya saudara, Siapa? lo punya temen. Siapa? Parah. Apaan sih bang? Ada sih? temen Sini, kita sini, namanya sini, Parah. sini. Ada ada. Kagak jelas kagak gua mau. Tahu. Bekas lu Apaan dulu? Apaan dulu? Apaan dulu? Si Jali sama DJ Junet, Kenapa bang? Lah kan Bang Junet. abang gua itu. Kenapa emang? Transaksi. Apaan? Apaan? Utang, utang, utang. Obat. Beli obat. Beli obat apa? Nggak tahu. Oh ini kali bang. Iya, lo bener lo kalau masih Obat apaan dulu? Obat apaan dulu itu? Abang gua itu. Obat gitu. Lo kalau Lu dikasih kata info jangan siapa? salah-salah. Serius. Gue ngeliat pakai mata kepala kaki gue Mata sendiri. pala tuh mata kaki. Mata pala. Gimana? Lo ngeliat di mana gue tanya bang? Di rumah elu. Ah, di rumah elu. Di rumah Bang Junet. Nggak mungkin. Abang gue rajin ngaji, rajin sholat, Tuh, kagak mungkin kayak Kagak begitu, Bang. mungkin. Nggak Si Jali juga kagak mungkin. Gue ngeliat sendiri, Amoy, Japra. Tapi kagak mungkin. Nggak, gue nggak mungkin. Bang. Kagak percaya gue. Coba, Ayo kita ke kita ke sono aja. Kita buktiin ya. Ayo. Buktiin rame-rame. Kalau emang lu salah gimana? Kalau lu Lu salah, parah lu ya. Lu gue yang ceburin parah. ke kali lu ya. Siap. Benar ya? Ah. Ayo. Nah dulu, berang-berang, naik angkot. Berangkut. Japra. Pra, Beno. Mana? Obat gua. Bener tuh, kata juga apa? Lu nggak percayaan sih. Apaan sih bang? Itu tuh, transaksi tuh. Abang DJ Unet. Itu kali bang, dia ngasih apaan gitu duit Nah, itu kali, masa ngasih duit Bang. begitu? Masa ngumpet-ngumpet, ya, siapa tahu dia punya utang malu sama abang gua. Kagak. DJ Unet nggak begitu, DJ Unet. Ayo. Eh, Laila, ngangkut ini. Nah, goblok banget. Jali! Wah, lu ngapain lu? Wah, kan? Eh, Bener kan? Ya Allah, Bang. Junet, Junet dah gua kata. Bang Junet, astagfirullah Bang, gua kagak nyangka banget lu kayak gitu Bang. Kan apa yang gue omongin kan tadi, gue kasih tahu. Lah, lu ngomongin apa lu? Abang lo. Bang, gua kagak nyangka banget lu begitu Bang. Jangan seuzon apa? Jangan Lu lu bikin kalau marah-marah. punya duit jangan gini, Jal. Lah emang apa sih? Ngomong sama kita Kan kalau punya gue duit. bilang apa dia transaksi. Wah, Bukan lu begitu. Kacau juga lu. Semuanya. Jujur aja, jujur. Semuanya lu Weh, kasih ini tahu. sakit perut weh. Ini obat sakit perut nih nih. Lah. Tuh. Lah, iya. Barong stop namanya barong stop. Tuh, iya, ya elah. Lu gimana sih lu? kan. Namanya apa namanya? Barong stop. Tak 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 tak. Ya, emang bener. Dulu. Gara-gara lu nih, namanya jadi jelek berdua nih. Jangan begitu dong, makanya nih kalau nggak tahu apa-apaan jangan asal nuduh dong. Enggak, Lah, gua boleh kata begitu lah. dia, gua kata dia tadi. Abang boleh. Lu jadi nuduh sih. Kalau sampai cari Lu lu cuma ngintai doang kali tadi. Gue ngomong dulu. Makanya jangan seuzon Lu dong. tahu sih. Tadi namanya apaan tuh obat? Barong stop ya, barong stop. Barong stop. Tek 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 tek. Jangan bercanda dong. Bercanda mulu dong. Jangan kayak begitu makanya. Orang seuzon aja jadi orang. Sujon emang. Kita kagak boleh Ya, gua kagak tahu apa enggak. Cari, cinta. Jangan lu. Jangan lu. Sama gua juga lu salah. Ya udah jangan kayak gitu ya, jangan kayak gitu ya. Maaf ya Bang Junet ya. Lu enggak udah dia sakit kasihan. Udah, masuk aja sono. Wah, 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 lu kesini dulu tuh. Bang, namanya apaan, Bang? Tuh, makanya jangan salah kaprah. Gua kagak tahu gua. Lu sih salah kaprah. Salah kaprah, salah kaprah.